Ministers pusten doonen äwa, wan wäm jebät woat. Daut es de Odem vom Heiljen Jeist. Daut es, wan daut passieet, wan de Heilje Jeist sajcht, daut es sea kraftvoll, daut passieet gaunz vesecha waut. Waut passieren well, daut es de Odem vom Heiljen Jeist. Daut es nich dien Odem. Oba wua läft de Odem bennen? Kaun dee doa rut, wan ekj dän nu nich rut lot? Daut es onmäajlich. Heilje Jeist mott hia een Kjarpa haben, een Tempel. Un doa well dee rut läwen. Doa well dee de Menschen weeten loten, wäa Gott es. Un kaun dee bloos derch hee-jejäwne Vessels. Un dan jrod doa soo von Johanes 20, 22. Waut deed Jesus doa? Pust äwa de Jinja un säd: "Receive." Nem daut, bekom daut. Opp Huachdietsch es et, dee bekjeem, dee empfang dän. Dee säd: "Nemt dän Heiljen Jeist." Soo, waut meent daut? Daut es onse Sied, dän opptonämen. Wie motten dän aunnämen, dän Odem, wan dee en ons nenn well. Oba wan dee ieescht en ons es, dee kjemt derch dän Gloowen. Oba wan dee dan ieescht en ons es, daut wie nich woaren dän bedrekjen, dän nich doa rut loten, daut dee nich kaun Gott sien Woakj hia doonen. Heilje Jeist es de Odem von Gott un dee deit Gott sien Woakj hia. Dee nemt daut Wuat, brinjt daut, dee pust dän Odem doa nopp un brinjt daut to läwen. Wan du de Bibel läst un du kjrichst doa niemols waut rut, lot mol Heiljen Jeist aun. Saj mol: "Heilja Jeist, breathe upon the word." Lot dän Heiljen Jeist mol opp daut Wuat nopp odemen, dan woat doa Läwen trigj en die aunkomen. Du woascht opp, wan du opp eemol sajchst: "Wow, nu kjrieech ekj eene Openboarunk." Daut es de Breath von Gott, daut es de Odem vom Heiljen Jeist, waut äwa die kjeem un opp die, doawäajen receivest du waut. Du kaust nuscht receiving, nuscht kjrieen, onen dän Odem vom Heiljen Jeist. Daut es de Ruach, de Spirit von Läwen, de Jeist von Läwen. Un hia moakt ons daut nu väl Senn, wuarom dän Jeist bedrekjt woat enne Kjoakj. Wuarom dee nich mol bloos bedrekjt woat, rutjeschekjt. Wäajen waut? Wiels dee deit de Dinja, waut Gott well. Waut sajcht de Bibel? Waut doonen Menschen? Dee denkjen sikj äare ieejne Wäaj ut. Dus de Bibel sajcht kloa aun. See, nu opp eemol, wan de Odem von Gott doa nopp deit, dan saj ekj daut gaunz neiw, ekj well motten endren. Ekj well motten dän Schlätel loosloten, waut ekj bat nu jejleeft hab, waut doa schauft. Ekj well motten, well, Heiljen Jeist, ekj sie wellich to foljen. Un dit es, wua ons Fleesch sikj oppbrecht, jäajen aun woat, un sajcht: "No, no, no, no. De Heilje Jeist es nich soo wichtich. Du best eemol wada jebuaren, jo, daut stemt, derch dän Heiljen Jeist, oba daut es aules, waut du brukst von dän haben." See, waut doonen Menschen, wan de Heilje Jeist nich welkom heeten? Dan reacten dee. Oh, Heilje Jeist mott nich aunjebät. Heilje Jeist dit, Heilje, wuarom nich? Wuarom, ekj meen, wuarom doonen dee soo? Wiels onen dän Odem von Gott hab wie nuscht. Daut halpt ons nuscht, wan wie hia toopkomen un lange Bootschoften aunhorchen un lange Worship haben, oba aules ut ons selfst onen dän Odem von Gott. Daut halpt ons nuscht. De Bibel läsen, lang de Bibel läsen, doa es eene Stund aun, 20 Chapters, onen dän Odem von Gott veendat nuscht. Lang bäden, ekj bäd, ekj bäd een poa Stunden, ekj bäd eene gaunze Stund. Ekj moak emma sure, ekj well emma jiedet Mol ver däm Äten, ver däm Schlopen gonen un oppstonen bäden. What about onen dän Odem von Gott? Es aules Religion, utjedochte Wäaj, daut es waut et es. Daut helt die unja Druck. Daut helt die unja Schuldjefeel. Von däm Schuldjefeel läfst, ekj doo nich jenuach, ekj hab nich jenuach, ekj bäd nich jenuach, ekj läs nich jenuach. Lot dän Odem von Gott opp dien Läwen komen. Un dan woascht du nich mea jenuach wellen doonen. Dan hast du jenuach, wiels Jesus haft jenuach jedonen. Amen. Un Jesus sajcht waut? Daut es fa junt bäta, wan ekj trigj go. It's for your advantage. Es fa junt goot. Wäajen waut? Dit es woo jie dän Odem von Gott woaren kjrieen. Dit es woo dee woat opp jun Läwen pusten. Un dit es woo wie motten aunnämen ons gaunzet Läwen. Fisisch, kjarpalich, seelisch, jeistlich, finances, everywhere. De Heilje Jeist jeft jieda Dinkj hia opp de Ieed, de gaunze Creation Läwen. Dee deed daut Wuat bekjraftjen. Wan daut sajcht, daut the Spirit of the Lord, dee hover above daut Wota, un woo daut sajcht aum Aunfank, woo de Welt jemoakt wia, daut wia de Odem von Gott, waut doa bowen wia. Un waut rein aules en exist, daut sikj doa aul existieren deed. Dee brocht daut en dise Welt, soo daut wie daut seenen un aufhoolen kjennen. Daut deed de Heilje Jeist. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie dän aunerkjanen. Frint woaren met dän. Daut sajcht he, the Spirit. Hee, nich daut, daut es nich een Daut, daut es ne Persoon. Daut wie dän Aunerkjanunk jäwen, met dän gonen un loten dän opp ons Läwen odemen. Soo daut daut aules, waut miene Henj woaren auffoten, woat dän Odem vom Heiljen Jeist han. Un daut meent, daut es Läwen dan. Daut meent, daut woat prosperen. Wan daut woat passieren, dan woat daut rein aula prosperen. Wäajen waut? Daut es aules, waut Gott deit, prospert. Un daut es Gott sien Jeist, waut daut Läwen brinjt. Daut es de Jeist von Läwen. Un waut es soo kraftvoll, Eva, wan wie mol nu, wan wie hia nu vom Heiljen Jeist räden, oh, wie sent actually krakjt en de Tiet von Pentecost. This is powerful. Halleluja. Wie motten weeten, waut wie celebraten. Un dit es een stelle Thema. De Welt celebrate nich met ons. Oba wan wie, dee wie celebraten, weeten, waut wie celebraten. Daut es, wie han dän Heiljen Jeist, dän Odem von Gott. Un soo dit sajcht Jesus, Johanes 16, 14. Hee woat mie veharlichen. Jesus rät von sikj selfst. Un hee woat nämen von waut mient es, von sien. Jesus rät wada von sien. And declare it to you. Ekj weet nich, waut daut Plautdietsch sajcht, hee woat daut utspräakjen, junt, sajcht hee. Un aul, ha? Dietlich moaken, sajcht hee. Aule Dinja, daut de Voda haft, sent miene. Doawäajen saj ekj, dee woat von mie nämen un junt daut utspräakjen, junt daut dietlich moaken, junt daut jäwen. Waut sajcht hee? Aules, waut de Voda haft, es sient. Un von am woat de Jeist nämen un ons daut jäwen. Waut haft Jesus? Wäa stalt sikj Jesus fa waut Schlajchtet väa? Dee sajcht, aules, waut ekj hab, woa ekj junt declaren. Waut meent daut nu, wan ons daut declaren deit? Wie sellen bloos sajen, oh, okay. No, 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 no. It's mine. It's mine. Aules, waut Jesus sient es, es mient. Aules. Dee sajcht aules. Nich some. Jesus haft Jesuntheit. Jesus haft Läwen. Jesus haft prosperity. Jesus haft Vejäwunk. Jesus haft nich, dee es Vejäwunk. Jesus es Leew. Jesus es Aunerkjanunk. Jesus es Ea. Jesus es opp sett biem Voda to rajchte Haunt met ons toop. Un daut es waut ons es. Oba doa woa wie nu ieescht noch wieda hangonen. Dit rät krakjt hia en Reema doavon, Hebräa. Nu woa wie mol wieda kjikjen, waut Hebräa doa sajcht. Dee sajcht, soo, wie weeten nu, de Voda es waut? De Visioondroaga. Jesus es daut Wuat, dee sajcht daut. Heilja Jeist nemt daut jesajde Wuat un brinjt daut, daut et passieren woat. Daut es waut dee dree toop schaufen. Dee dree sent eent. Daut es nich bloos eent, dee sent eent. Daut meent nich, ekj met dit aunfank something to catchen. Ekj docht nu, nu woa ekj nom Himmel komen, nu woa ekj Jesus nich seenen. Daut es bloos, de Voda es bloos doa. Ekj wia soo disappointed, wan ekj haud miene Jefeele seenen, woo see Chinesen em Himmel gonen. Ekj well Jesus seenen, un du woascht uk. Un wie woaren uk. Gott openboat sikj aus Sän un aus Heilja Jeist. Oba dee sent soo eent, daut dee jeit nich to trannen. Daut meent en doonen, en denkjen, en operating. Eent, daut es kjeene division. Daut meent nich, doa woat bloos eene Persoon sennen. No, dee woa wie aule dree sennen. Wiels daut sent aule dree Persoonen. Voda, Sän, Heilja Jeist, daut sent Persoonen. Un de Voda openboat sikj doa aun. Un dit es krakjt met ons vondoag, woo daut schauft. De Voda, de Maun, representieet dän Voda. De Fru representieet dän Heiljen Jeist. De Kjinja, Jesus. Un hia kaun ons irjentwaut klikjen, wan wie aul dee, dee hia em Harn sien Hus sent, han aul jelieet, de Frues sent uk frie worden. Amen. Un daut Dinkj es, dit haft krakjt to doonen met dän Heiljen Jeist, waut bedrekjt. Un dee woat soo beschräwen aus, dee haundelt soo aus eene Fru. Un daut jlikjen de Menschen nich. Doawäajen well, un waut deit Heilja Jeist? Lieren. Dee es sea weis. Dee weet, waut dee deit. Openboaren Dinja. What about wan diene Fru waut openboat? Ooda dee sajcht something, waut du sea goot weetst, daut hab ekj noch nich ea jeseenen. Du weetst gaunz nau, daut stemt. Un aul dee Dinja, wie weeten krakjt, unja de Sindenskloowarie, dan woaren de Lied sikj doll. Wan de Fru wudd waut sajen un de Maun sitt, oh goot, daut stemt. Wan daut nich aunjejäft sent, dan sent dee sikj doll. Because dee wellen nich lieren. Soo, dit es krakjt een Bilt von dän Heiljen Jeist en de Kjoakj. Wan de Heilje Jeist ons well waut lieren, dan saj ekj, daut hab ekj daut nu nich soo vestonen. Mie es mient goot. Daut es krakjt waut doa väl mol passieet en Ehe. Wan de Fru waut sajcht, dan sajcht de Maun, dee wudd nich soo met de Wieed sajen, oba ekj jleew, mie es mien goot, un waut du to sajen hast, kaust wellich stell sennen. Daut haft met de Bedrekjunk von de Lia to doonen. Because wie wellen ons goanich belieren loten. Wie wellen ons goanich oppjäwen. Un dit es de sindliche Natua derch, daut de Odem von Adam woat wajchjenomen. Wäarent wie nu aule jebuaren sent, doa en de Sind, doawäajen sent wie jäajen aun. Soo, de Weisheit. Väle, väle Frues haben sea väl Weisheit. Ekj jleew, jie motten aul toostonen, wan jie wellen. Oba ekj meen, wan jie nich too stolt sent, woa jie daut toostonen. Nu, han dee ieeschte Fru haft Weisheit. Oba wie wellen daut goanich soo han. Un de Heilje Jeist es Weisheit, nu, wie wellen nich soo han. Wie wellen selfst weeten. Dit es eene ieejenkoppje, sindvolle Natua. Wiels waut passieet es derch de Sind. Un doa mott wie ons bloos hanjäwen. Dan opp eemol kjenn wie väl lieren. Ekj jleew, wie weeten daut aule, wan wie opp eemol sajen, sent nich mea ekj, dee läft, Heilja Jeist, du kaust de Liera sennen, dan hab wie bloos soo väl to endren. Doa jeit kjeen Dach derch, wua ekj nich mott sajen, that's right, Holy Spirit, hia woa ekj motten endren. That's right, hia deed ekj oajch denkjen. That's right, dit es waut ekj hia saj, daut wia nich du waut daut sajchst. Jieda eena, wäa met Gott oppleien deit, jieda Dach, beläft dit. Because wie ons fleeschlichet Denkjen well noch emma rejieren. Wiels daut haft soo lang kunt rejieren. Daut es sea faulsch, sea faust. Es een Struggle, daut dol to kjrieen. Oba aules es mäajlich fa dän, wäa doa jleeft. Un ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Un doawäajen woa wie wausen un ons belieren loten un vebätat woaren derch dän Heiljen Jeist. Un de Heilje Jeist es eene Krauft. Wiels de Heilje Jeist es eene Krauft, nu es daut mäajlich, von ons oolet Denkjen frie to woaren, von ons jäajen aun, jäajen ons omtosetten. Daut es nich bloos daut Mana dit nich wellen. Frues es krakjt soo goot, daut es krakjt soo goot eene sindliche Natua, waut doa sajcht, ekj unjastal mie nich. Ekj wudd wellen de Kopp sennen. Dit es 100% krakjt daut selwje. Daut es emma beid Wäaj, wua wie ons hanjäwen. Oba wiels wie weeten goot von de Thema von de Frues, daut es heet, un daut loont sikj uk, daut saul uk mol heet woaren. Because wan et ieescht heet woat, dan kaun daut jeleest woaren. Soo lang aus daut unja de Dakj blift, sent wie em Trubbel. Oba wan daut ieescht jeopenboat woat, dan es Hopninj. Amen. Un soo openboat sikj hia bloos aules em Harn sien Hus. Wua de Odem von Gott es, openboat sikj aules. Un wie woaren dän rein emma Frieheit jäwen. Emma, emma Frieheit jäwen. Wan du waut aundret hast, dan saj mie, dien Deena horcht. Un nu sajcht daut hia, de tweede Varsch sajcht, see, hee haft jerät en de latste Doag to ons derch sienen Sän, dän hee jesat haft, Oaw to sennen äwa uk. Hia met Jesus es een Oaw. Waut wie? Woo sea bekaunt sent wie, daut wie uk Oawen sent? Waut sajcht Reema 8, 16 un 17? Dee sajcht waut? Wie woaren daut fuaz mol läsen. Reema 8, 16 un 17. De Jeist selfst jeft onsen Jeist Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Wan oba Kjinja, dan uk Oawen. Gott siene Oawen. En Christus siene Metoawen. Wan wie sest met am toop lieden, om daut wie met am toop veharlicht woaren. Horcht mol de Passion Translation. Wäa emma doa Enjlisch läst. For the Holy Spirit makes God's fatherhood real to us as he whispers into our innermost being, "You are God's beloved child. And since we are his true children, we qualify to share all his treasures. For indeed, we are heirs of God himself. And since we are joined to Christ, we also inherit all that he is and all that he has. We will experience being co-glorified with him, provided that we accept his sufferings as our own." Dit es een super, super powerful Varsch, waut daut hia sajcht. Dee sajcht, wiels wie werkjlich Kjinja sent, dan qualify wie. Daut meent, wie sent, halp mie schwind met dit Wuat qualify. Es noch deepa aus wie. Jequalified es eefach, no. Wie sent jequalified, wie sent, du best nich jequalified, because, before du de Ben best. Jequalified woascht du uk derch dän Odem von Gott. Wie kjennen ons nich selfst qualify. Wie kjennen ons nich selfst reed moaken fa dit. Oba wan wie jequalified sent, es derch dän Odem von Gott, hee sajcht, wie sent jequalified to share all his treasures, for indeed we are heirs of God himself. Daut wie daut sharing, aul siene väle, sorry, siene wieetvolle Sachen, wudd wie sajen, treasures. Met daut doo wie sharing. Aules waut sient es, es ons. Wäajen waut? Wiels hee es een Oaw, derch daut hee sien Läwen hanjeef, aus de latsta Adam. Daut mott wie vestonen. Jesus wia de latsta Adam. Soo de ieeschta Adam jeef dän läwendjen Odem wajch, de tweeda Adam brocht dän trigj. Un derch daut de tweeda, nich de tweeda, daut es soo oajch. De latsta, wan ekj saj de tweeda, dan meent, doa kjemt noch een dredda. Daut deit nich. De latsta Adam, dee kjeem daut trigj brinjen, waut de ieeschta Adam vespält haud. Un stal wie ons dän ieeschten Adam ver, soo oam, krank, miserable, meist nich weeten woo, veleicht mol soo een Morjen, kaun sikj irjentwäa dän Goaden soo waut väastalen? Nich mol veleicht, un haft noch kjeena jedocht. Nich mol, wan die aul noch soo sea jelieet woat, daut es aules nich fa vondoag, oba du jleefst, fa Adam, fa de Sind wia daut. Du jleefst, Amen, daut wia fa Adam. Oba fa ons es et nich mea. What about wan wie nu jequalified sent, met am toop een Oaw to sennen? Daut es eenfach, wie haben rein aules jeorwen, waut hee jeorwen haft. Dit es noch nich mol aules, waut de Bibel sajcht. Doa es väl von jeschräwen. Oba wie weeten, wäajen waut kjrie wie daut Oafgoot, daut es Numma eent. Derch dän Gloowen aun Jesus Christus, oba de Vespräakjen, waut Abraham jejäft wia. De Vespräakjen von Säajen. De Vespräakjen von daut doa wudd een Oaw komen. Daut dee Oaw, met dän sent wie met Oawen. Gott siene Kjinja. Soo, wan wie nu sajen, wie sent Gott siene Kjinja, daut sajcht aul irjentwäa, daut jleew wie aul. Daut jleew wie aul. Oba wie denkjen nich aun, waut daut meent, Gott siene Kjinja. Wan wie ons bloos daut hia väastalen, waut hia opp Ieed es, dan sull ons aul een Deel klikjen. Oba fa ons sent wie soo kortsechtich, wie kjennen nich mol daut seenen. Oba daut Dinkj es, een Voda haft een Sän. Dan sajen see emma, soo es de Voda, soo es de Sän. Wäm hieet sikj daut bekaunt? Un daut es een oprajchte sentence. Daut es een oprajchte phrase. Soo es de Voda, soo es de Sän. Oba daut sull vom Himmel soo daut sennen. Soo es de Voda, soo es de Sän. Soo, nu stalt junt väa, een rikje Lied. Un dee haft een Sän. Un dee Sän, dee drinkjt, dee es aun drugs, dee wont opp de Gauss, läft en de Melltonn, un du jeist doa verbie met somebody toop, un dee kjikjen soo, okay, daut es nuscht waut Framdet, un dee haft nich väl, nä? What about dee besied, sajcht, weetst waut, dee Rikja doa em Korridor, dee waut dise Jeschafta aula haft, dee corn dealers, doa Los Reyes un wua emma jie Launt, ekj denkj, groote Akasch, dän sien Sän es. Waut deed hee dan? Nu woa ekj trigj gonen kjikjen. Dän sien Sän es daut. Kjenn wie nich jleewen. Daut kjenn wie ons nich väastalen, daut dee Sän, dit es een Biespel, ekj räd hia von kjeene perseenliche Menschen. Daut dee Sän dän Rikjen em Korridor wudd jehieren. Woo jeit dit? Sull dee nich em Jeschaft läwen? Sull dee nich en nieet Hus wonen? Sull dee nich met eene niee Koa foaren, eene schmocke Fru un Kjinja haben? Sull dee nich irjentwua enne Kjoakj veleicht een Worship Team sennen? Prädja veleicht, Liera, veleicht Apostel, veleicht Profeet, ooda irjenteen Coffee Server, ooda waut emma. Sull dee nich doa sennen, wua wie denkjen? Yes, dee sull. Oba wäajen waut es dee nich? Eene Entscheidunk. Dee haft daut goanich aunjenomen, waut de Voda haft. Dee jleeft uk goanich, daut daut sient uk es. Dee veacht daut. Sajcht veleicht, mien Voda haft sikj daut toopjestolen, daut es et nich mea wieet. Weetst du waut, daut es waut wie vondoag sent. Een Oaw, een Nokomen von dän Voda. Wie läwen aus Prachasch Kjinja un jäwen väa, em Himmel een Gott to haben, waut de Palasten but, doa woa ekj een Dach bennen wonen. Dän sien Sän es daut. Jesus säd, wan noch nich soo wieet, wudd ekj junt nich jesajcht haben. Soo, wan daut oam sennen, wie daut uk jeorwen haben von Jesus, wudd hee ons daut nich jesajcht haben? Jleew wie, daut Jesus haft something vejäten? What about Holy Spirit? Vejät dee opp eemol something? No. Dee sajcht, dee woat junt rein aules openboaren un waut mient es, woat hee junt jäwen. Waut haft Jesus? Hia mott wie ons nenloten. Waut haft Jesus? Waut hab ekj nu jeorwen, wan ekj ne Metoaw sie? Een Kjint Gottes ieeschtens. Tweedens, ne Metoaw met Christus. Waut hab ekj jekjräajen? Waut sajcht de Bibel? 2. Korinta. De Varsch mie nu wajch, sie ekj nich. Dee sajcht, daut wie haben Gott sien Jeist jekjräajen, toom rein aules utfinjen, waut wie jekjräajen haben. Waut hab wie jekjräajen? Dän Odem vom Läwen, toom rein aules utfinjen, waut wie jekjräajen haben. Hia haft de Odem oppjepust. Toom ons rein aules sajen, waut wie jekjräajen haben. Nich mau bloos daut, dee läft en die aus Kjint Gottes, aus ne Oaw uk en mie. Un dee rät en mien deepstet Bennastet, wan ekj dän woa Aunerkjanunk jäwen. Wan ekj dän woa toom Frint moaken. Wan ekj woa met dän Haunt aun Haunt gonen, dee woat to die räden, dee woat to mie räden. Dee deit nich bloos sajen, du deist sindjen. Dit jleew wie, wan ekj jesindicht hab, dan saj wie, Heilja Jeist vemont mie. Oba wan ekj waut Goodet kjeem, Heilja Jeist rät nich. Diewel, du best een liar, mott wie sajen. Devil, you're a liar. Get behind me. The Lord hath thee rebuked. Woo woa ekj no die horchen? Wan dee kaun mie von Sind convicting, dan kaun dee mie uk von dän Voda convicten. Waut sajcht daut? De Heilja Jeist woat von Sind convicten, wiels jie nich jleewen. Ekj docht emma, de Onjloowen wia doa de Sind. Vondoag sajcht de Heilja Jeist, daut es nich, waut ekj doa saj. Dee woat die motten von de Sind convicten, wäajens du nich jleefst. Dee woat ons de Sind openboa moaken. Wan die Sind openboat woat, väl mea aus irjentwaut aundret, daut meent, du jleefst dän nich. Du best sin conscious. Dee kaun die nich waut aundret sajen aus Sind openboa. Dee well ons dän Voda openboaren, wäa Jesus es un waut wie jeorwen haben. Wie sent waut? Ne Oaw met Christus Jesus. Dit es ons gaunz leicht to sajen, oba waut meent daut? Waut meent daut? Weetst du waut, dan sent hia dise aundre Sort Menschen, dee sent soo oam, soo aus ekj, von doa wua ekj kom. Dee woat nich gaunz prachren derwen. Un doch Menschen wissen ons väl emma waut, un dee kjemmren sikj aun ons, daut wie wieda kjeemen. Halleluja, fa rikje Jeschwista, daut wie ons auntrakjen kjennen. Amen. Un wiels dee eent von de ieeschte wieren von dee Sort, von wua wie kjeemen, dee kjenn wie schmocke Kjleeda aunhaben. Halleluja, daut jeft Menschen waut to halpen. Oba dit es nich, wäa Gott es. Ekj kom von doa, some von junt kjanen mienen Papa. Oba dan go jie uk trigj kjikjen, wan jie dän seenen. Wan jie mie kjanen uk dän, dan go jie sure trigj kjikjen. Opp Iems, yes, opp Iems, daut es von wua ekj kom. Oba dit es waut vom Himmel kjemt, wan et ieescht dit sitt. Dan opp eemol es daut Oole vegonen, aules es nie jeworden. Dan opp eemol woa wie delivered. Dan opp eemol fang wie aun to sajen, daut oam sennen es nich fa mie. Ekj weet, waut oam sennen es. Du, dee du rikj best un sajchst, Gott well nich Menschen rikj haben. Shut up. Du weetst goanich, waut du sajchst. Du hast nich jeprooft, waut oam sennen es. Du weetst nich, waut oam sennen es, dee du sajchst, Gott well nich, daut de Kjinja Gottes rikj sent. Weetst du, waut Spricha sajcht? Spricha sajcht, een jerajchta Voda lat siene Kjinja waut? Een Oafgoot. Wäa es een jerajchta Voda? Ons Voda em Himmel. Un dee kaun ons nich een Oafgoot loten, wiels hee daut selfst jeschräwen haft. Een jerajchta Voda lat siene Kjinja un Grootkjinja een Oafgoot. Dee rät actually von Vodasch von opp dise Ieed. Oba wäm hab wie aus een jerajchta Voda? Un dee haft ons nich een Oafgoot aul hia jejäft. Jesus sajcht, wan du aules velatst, Voda, Mutta, Launt un Hiesa, un mienthaulwen, dan woascht du hia trigj kjrieen, aul 100-mol, sajcht hee. Nich een Dach hia. Un hia licht de Trubbel wada. Du jleefst aun een Jesus, waut jewast es un waut du kjemst. Un de Jesus es vondoag. Vondoag best du ne Oaw. Jo, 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 daut Läwen fangt aun, aus ekj wada jebuaren wia. Oba eent saul ekj prachren gonen. Eent saul ekj devil possessed sennen. Eent saul ekj mien Jelt no een Dokta fieren. Eent saul ekj soo läwen aus de Welt es. No, Oawen läwen nich soo aus de Welt. Dee läwen von daut Oafgoot. Bloos een Domkopp veschmatat sien Oafgoot un läft en de Welt. De Mensch, waut dee haft dusende Dolla jeorwen derch sien Voda, dee jeit daut en eene Bar vemachlen, dee woat hia wada läwen aus een Pracha. Oba dee, waut doa dankboa es, moakt mea von daut, dee woat soo läwen aus een Kjennichskjint, nodäm daut sien Voda jestorwen es. Amen. Daut es wäa Gott es. Wie sent Oawen. Wie sent Oawen en Jesus. Waut läs wie? Woo väl haud wie jeorwen? Aules. Aules. Saul ekj klopp hia? 1. Korinta 3, Varsch 21 bat 23. Horcht mol. Doawäajen saul sikj kjeena wäajens Menschen riemen, wiels aules es junt. Auf daut Paulus ooda Apollos, Kefas ooda de Welt, daut Läwen ooda de Doot, jäajenwoatjet, tookjinftjet es, aules es junt. Oba jie jehieren Christus un Christus jehieet Gott. Woo väl es ons? Aules. Aus jäajenwoatjet. Waut meent jäajenwoatjet? Krakjt nu. Jesus, dee doa nu es. 1. Johanes, ekj mott kjikjen. 1. Johanes 4:17 sajcht, wie läwen vondoag soo aus hee es. Nich aus hee een Dach woat sennen, nich aus wie een Dach woaren sennen. Vondoag läw wie soo aus hee es. Un wuarom doo wie daut nich? Lack of knowledge. Lack of Vestentnis. Wie weeten dit nich. De beese Fient haft ons väajeloagen. Onse Jamila säd vondoag, daut freit mie sea. Daut kjliene Mejalkje, ekj haud ne Kjäakjsche, daut kjliene Mejalkje haud hia something, daut sach nich schmock. Daut sach een Demon. Ekj wia no Hus jefoaren, säd ekj, daut es ne Luciana. Luciana haud ne Necklace met dän beesen Fient doaraun, säd see. Daut es ons Trubbel. Wie haben ne Necklace met dän beesen Fient doaraun. Wie jleewen, wie haben Gott, wie woaren een Dach eewich läwen. Oba hia en de Necklace henjt de beese Fient un rät to ons. Waut sajcht daut Oole Tastament? Henjt junt daut Jesaz rom je Nekj. Dach un Nacht meditate on it. Oba hia henjt de beese Fient, nu mott wie om sennen. Nu sent wie vedreit en ons Denkjen. Nu kjenn wie bloos de Welt seenen. Un wie schrieen met de Welt toop. Ekj sie wadajebuaren, oba daut es nich fa mie. Daut es nich fa mie. Daut es fa mie. Daut es fa mie. Daut es fa mie. Daut es fa die. Wan du ne Oaw best, dan es daut fa die. Aus tookjinftjet ooda jäajenwoatjet. Aules es junt. Un wäa deit daut manifesting? Holy Spirit, de Odem von Gott. Wan wie dän nich woaren Aunerkjanunk jäwen, jleew nich, daut wie dit kjrieen woaren. Wan wie ons opp dän Näakjsten veloten, ekj sie oam, du best schuldich, mie aules hinjaraun to droagen. Dit es waut oame Menschen meist aula denkjen. Dee jleewen, de Rikja es daut schuldich, am Läwen to hoolen. Gott es daut schuldich. Oba daut brukt dien Läwen han to jäwen. Daut brukt mien Läwen han to jäwen. Jleew nich, wan ekj en daut Denkjen jebläwen wia, von wua ekj kom, daut ekj von doa, wua du sie, wua ekj sie un wua ekj doa kom, wua ekj han well. Ekj kaun nich. Dit Denkjen steit em Stich. Dit Denkjen jleeft, ekj kaun nich, ekj kom von doa, ekj sie soo doa, soo woat et emma bliewen. Nä, miene Bloodlien es jewoschen, ekj hab kjeene aundre mea aus dee, wua ekj jeorwen woat haben. Daut es de Oaw, wäa Jesus Christus es, un ekj sie een Metoaw met am. Ekj hab nich waut aundret. Daut mott sikj manifesting derch dän Heiljen Jeist. Von doa aus ekj dise Openboarunk kjrieech, Heilja Jeist mott breathing, dän siene Odem mott oppjedonen woaren. Ekj surrender un ekj saj, every area von mien Läwen, breathe upon it, Lord. Breathe upon it. Jieda Dinkj, opp ons business, opp onse finances, opp onse Kjinja, opp onse marriage, opp de Kjoakj, opp de ministry, just breathe on it. Doo dän Odem doa nopp, pust doa nopp un doo doa Läwen nenn. Weet jie daut Gott kaun nich raufgonen? Krakjt wäajen disen läwendjen Odem waut hee haft. Daut deit bloos mea moaken. Deit bloos mea moaken. Daut jeft bloos Läwen un Läwen un Läwen un eewjet Läwen waut en ons es nenjekomen. Daut es waut de Odem es. Dee kaun nich downgrading. Dee kaun bloos upgrading. Oba wan wie downgrading, dan läw wie en dise Welt, nich em Jeist Gottes. En Kolossa, de John säd, ekj Varsch es, wie sent ut daut Diestre rutjenomen un jeconveyed en daut Rikj von sien Sän em Leew nenn. Daut es wua wie bennen sent. Wie sent nich mea von dise Welt, sajcht Jesus. Wan wie nich von dise Welt sent, dan mott Himmel prosperen. Amen. Woo saul de Welt prosperen, wan ekj nich von dee sie? Dan mott Himmel prosperen. Lot dien Wellen opp Ieed jedonen woaren, soo aus em Himmel. Dit jehieet Oawen to bäden. Dit es fa dee, waut de Oawen met Christus sent. Dee bäden dit: Lot dien Wellen opp Ieed, hia wua wie sent, jedonen woaren soo aus em Himmel. Em Himmel kjenn wie ons nuscht Schlajchtet väastalen. See haben nich mea lenja Angst, doa woat waut Schlajchtet opp die komen. kaun bloos Goodet. Daut Schlajchte mott veloten. Gott es een consuming fire. Een rietendet Fia. Oba dan denkj von Hal. No, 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 no. Hal sent wie nich. Wie sent nich Halkjinja. Wie sent Gottes Kjinja. Daut consuming fire, daut es de Holy Spirit fire. Un daut Fia, wan wie daut rajcht jäwen, daut Beeset utbrennt. Daut Beese besteit nich en onse Welt. Wie motten em Rikj Gottes buen. Un doa kaun kjeen Fient bestonen, because daut Fia es heet, daut es een consuming fire. Daut frat rein aules Onjerajchtichkjeit opp. Schauft daut ut ons Läwen rut. Wie woaren heilja. Wie woaren reina von daut Fia. Daut es nich Halfia. Halfia haft nich oawen waut met to doonen. Daut es fa dän Diewel met sienen Oajaheilja. Amen. Wie denkjen nich aun Halfia, wan wie von Fia räden. Wan die de Hal biefelt, wan wie fire sent, dan lot daut Fia vom Himmel dien Denkjen reinbrinjen. Because daut meent, du denkjst halisch. Hal. Hal es nich fa Kjinja Gottes. De Hal es fa de Onjleewende. Dee waut de. Oba wie sent noch nich mol dree Varsch derch. Oba wan de Odem von Gott doa es, dan woa wie mea lieren. Amen. Nu, wie haben bloos noch de dredde Varsch. Daut es soo väl bie. Veleicht kaun et lang dieren, veleicht nich. Holy Spirit weet. Waut emma dee ons sajen woat. De dredde Varsch, dee sajcht, es dit. Ekj woa dee hia eemol opp Enjlisch läsen. Dee sajcht, who being the brightness of his glory and the express image of his person. Okay, daut ieeschte rät wie von, hee wia, de tweede Varsch rät von de Sän, wan hee ons Oaw haud ons jejäft derch am, aus de Welt jemoakt, wie weeten, derch de Oaw es aules jemoakt, waut jemoakt es, daut sajcht et en Johanes. Un nu sajcht hee, nu rät hee von Jesus. Who being. Wäa doa es, the brightness, Plautdietsch jesajcht waut? Woona es de Utstrolunk von siene Harlichkjeit un dän Utdruck von sien Wäsen un drajcht aules derch daut Wuat von siene Krauft. Un aus hee onse Sinden rein junk jemoakt haud, derch sikj selfst haft hee sikj doljesat aun de rajchte Haunt von de Majestät em Huagen. Soo, nu sajcht hee, wäa es de Utstrolunk von siene Harlichkjeit? Hee, Jesus, dee rät hia von Jesus. Jesus es de Utstrolunk von siene Harlichkjeit un de Utdruck von sien Wäsen un drajcht aules derch daut Wuat. Hia, dit sajcht, the brightness of his glory and the express image of his person. De Enjelsche sajcht, daut utjesproakne Bilt von siene Persoon. Von woone Persoon wia Jesus? Von Gott. Un wan Jesus daut Bilt es von Gott, es dee hia wia. Fient siene Woakjen kaputt moaken, sajcht en Aposteljeschicht. Okay, dee deed Fient siene Woakjen kaputt moaken. Waut wieren dän Fient siene Woakjen? Wie weeten aul goot. Heelen, frie moaken, de Oame daut Evangelium prädjen, de Enjestopte loosloten, de Jebunjne frie moaken, de twee jebroakne Hoaten to heelen. Soo daut sajcht, hee es daut Bilt von Gott. Soo daut meent, dit es woo Gott sitt, dit es waut Gott sien Hoat es. Wan du nich nä weetst, fa waut kaun ekj bäden, waut saul ekj bäden, waut kaun ekj aus ne Oaw haben, waut kaun ekj nich, aules waut Jesus deed. Aules waut Jesus deed, hab ekj metjeorwen. Krankheit hab ekj nich metjeorwen, wiels Jesus deed Kranke heelen. Diewels hab ekj nich metjeorwen, wiels Jesus dreef dee rut. Oam sennen hab ekj nich metjeorwen, wiels waut sajcht de Bibel? Hee wort oam, soo daut wie kjennen rikj sennen. Nu denkj wie veleicht, Jesus haud opp de Ieed nich Jelt. Daut es nich von waut daut doa rät. Jesus haft kjeenmol jesuffert wäajen Jelt. Never. Kjeenmol. Waut daut doa meent, jäajen dän Himmel. Jäajen von doa, wua Jesus kjeem. Soo voll opp, aus noch kjeen Uag jeseenen haud, kjeen Ua jehieet. Daut es von wua Jesus kjeem. Nu daut, nu sent wie hia oam. Nu daut, nu wia Jesus oam. Un dan kjeem noch de Stund aum Kjriez, wua hee gaunz oam wort. Wua hee nuscht mea haud. Bekjeem bloos daut, waut du un ekj wieren. Daut, waut Jesus ons hia, waut daut hia sajcht, wäa Jesus es. Daut es daut Bilt von dän Voda. Soo, wan wie twiewlen, wie weeten nich, nä, wan wäa krank es. Froag die, waut hab ekj jeorwen? Ekj weet jistren, ekj haud dit äwajeläst, dise Wäakj äwa. Un nu jedocht, Herr, waut hab ekj jeorwen? Waut es nu mien? Wan du sajchst, ekj hab rein aules jeorwen, waut Jesus jeorwen haft, dan es daut nu soo. Dan twiewel ekj doa nich mea aun. Un onse Janine, dee haft nich eene Täne wajchjefält. Un dee haud noch nich eena jeroat wäajen dee. Un nu opp eemol kjemt dee aun un dee schricht. Wäa kjant aule, wan een Kjint jeschricht wäajen de Täne? Daut es nich funny. Un mie fua fuaz de Welt aun, ekj wia disappointed, ekj must mie oajren, ekj wudd mie dan jlikj dol to saten un to grunzen. Daut es waut miene Jefeela doa, ekj weet nich wuarom. Ekj saut met dee opp de Benkj un ekj jrebbeld doa. Jesus, du hast jesajcht. Un wuarom passieet doa nuscht? Jesus, ekj jleew, un wuarom passieet doa nuscht? Ekj hab aul jebäden, dee schricht noch emol. Daut es waut ekj mie doa bejaumren deed. Opp eemol fruach ekj mie, wäa best du? Waut hast du jeorwen? Un dan feeld ekj dise Boldness en mien Spirit uprising. Ekj saj, ekj sie nu auf. Jesus haft jesajcht, aules hab ekj metjeorwen, okay? Dit es mien Rajcht. Ekj aus nu auf hab daut Rajcht un du woascht schrauen. Un daut dieed nich lang. Dan smiled hee, dan säd hee, ekj sie jeheelt. Dee haft nich eemol de Nacht jeroat, haft de gaunze Nacht äwa jeschlopen, nich eemol waut jesajcht. Zemorjes säd see, na, ekj sie jeheelt, miene Weedoag sent wajch. Un Entzündung aun de Täne, weet wie aule waut daut deit. Oba de Krauft Gottes, de Odem von Jesus es mea aus daut. Un daut es wuarom wie motten weeten waut wie metjeorwen haben. Wan dee beese Doag ons entjäajenkomen, wan wie ons opp eemol wellen leewa dol saten un roaren, wan wie opp eemol wellen sajen, ekj hab aul soo lang jejleeft un doa passieet nuscht, ekj hab aul soo väl jebäden, daut es emma daut selwje, dan opp eemol mott wie rising in boldness. Jesus, du hast jesajcht. Waut saj wie met, wan wie sajen, du hast jesajcht? Dan hool wie dän veauntwuatlich fa sien Wuat. Un daut es waut hee well, daut wie sien Wuat jleewen. Daut wie daut Wuat spräakjen. Daut wie doa oppstonen met Boldness. Waut sajcht de Bibel? Kom ver dän Troon met Boldness. Fa Jnod, fa Metleet en de Tiet, wan ons et fält. Boldness. Nich to sitten un roaren, nich to sitten un prachren, nich to sitten un ons bejaumren un jaumerieren. Boldness. Un doawäajen mott wie daut Wuat kjanen. Wan du daut Wuat nich kjanst, wan daut Wuat jäajen die kjemt, dan best du plaut opp de Flua un de Fient hupst bowen. Soo, haha. Oba wan du daut Wuat kjanst, dan opp eemol licht de Fient doa unja miene Feet un sajcht, ups. Ups. Un daut es waut wie woaren, wan wie bekomen bold aus een Lion, wan wie dän Lion kjanen lieren. Wie ut ons selfst sent goot daut. Oba wan wie dän kjanen lieren, dän Lion, the Lion of Judah, dee woat roaring. Un dee jeit nich soo aus een brellenda Leiw. De Fient jeit sikj soo aus een brellenda Leiw. Oba hee es dee. Hee es dee. Un wan wie daut woaren utfinjen, waut wie jeorwen haben, dan weet wie, wäa de Voda es, un dan weet wie, wäa de Sän es. Dan twiewel wie nich mea. Wie kjennen nich en dise Tiet, wua wie läwen, twiewlen. Aul dee, dee hia soo wiet jekomen sent met ons, wehe junt, wan jie woaren trigjbakjen. Nu, dee Menschen, waut negativ sent, dee woaren sajen, nu cursen see mie, nu mea, bu, bu, bu. Nä, nä, nä. Du curst die selfst, wan du trigjbakjen deist. Wäajen waut? Wiels de Fient jript die opp disen Level aun, wua du Erkjantnis von hast. Un du bakjst opp eemol trigj un jeist trigj enne Wiest, ooda noch bat Ägipten. Wan du woascht trigjgonen, daut kaun die dien Läwen kosten. Waut meen ekj von Läwen? Daut jeistelje Läwen gaunz kosten. Because wie lajen ons dol, wie loten en rein aules wajchnämen, un wie sent trigj bat dän Pracha Stage von wua wie komen. Daut niemols mea aunjäwen. Wan et schwoa jeit, dan opp de Kjneeen. Wan et schwoa jeit, dan en dit Wuat nenn. Wan et schwoa jeit, dan Gott nuscht aundret räden aus Gott sien Wuat. Because onse Jefeela, ekj haud jistren meist jegrunzt, meist mie bejaumert. Oba Halleluja fa dän Odem von dän Jeist. Daut dee säd opp eemol, weetst waut, du best een Oaw. Du hast waut jeorwen, du brukst die daut nich jefaulen loten. Un daut es wäa de Voda es. Dit es dän Voda sien Hoat fa de Heilje. Wie wellen, oh, bloos wan daut Gott sien Wellen es. Wan du soo sajchst, dan hast du noch kjeenmol utjefunden, waut dän sien Wellen es. Bloos met daut sajen, hast du aul jesajcht, du weetst nich, waut dän sien Wellen es. Wie woaren nich soone kjliene Kjinja sennen, waut de Malkj drinkjen un noch kjeenmol utjefunden haben, woo onse Voda sien Jesecht sitt. Wie woaren weeten, woo daut Jesecht sitt. Un daut strolt met Harlichkjeit. Daut strolt met Leew. Daut strolt met Vejäwunk, met Krauft. Un wan wie nu auf sent, daut jeorwen haben, dan woa wie daut ut ons rutloten. Un woa wie dän Fient unja onse Feet hoolen, un woa wie sure moaken, de Odem vom Jeist Gottes woat breathing opp aules waut ekj hab, opp aules waut ekj sie. Reema 8 Varsch 11 sajcht, de Jeist äwen jeft onsen stoaflichen Kjarpa Läwen. Wan du krank best, lot dän Jeist dien stoaflicha Kjarpa Läwen jäwen. Dis läwendjen Odem doa nenn pusten, soo daut dien stoaflicha Kjarpa woat jesunt un stoakj sennen, toom daut du Gott veharlichen kaust. Amen. Wie sent noch nich bie de rajchte Haunt jekomen, doa woa wie näakjsten Friedach. Daut es noch sea, sea kraftvoll, wan wie bie doa woaren komen. Oba wie woaren bie hia nu, un dan woa wie bloos derch de Wäakj. Woa wie kjeenmol hia nenkomen, something expecting, un daut hia bennen loten, wan wie rutgonen. Because dan henjt de Fient hia aun de Haulskjäd. Un dee woat nich bestell doa henjen, dee woat räden. Woa wie Schirmja, un dee woa wie von doa losnämen, wan dee noch wua aun es. Un waut meen ekj met daut? Dee rät to ons. Weetst du, wan de Fient noch soo lud rät, daut du kaust sajen, de Wäakj äwa met däm Fient jekjamft. Oho, weetst du waut, de Fient saul nich soo dicht bie ons Ua sennen, daut dee doa wudd een Oolen vetalen. Dee woat mau schrieen un onse Feet, wan dee noch waut well waut sajen. Amen. Weetst du, de Jeist es eene Stemm, waut whispering deit. Wäajen waut deit dee whispering? Wuarom es daut eene nate, sanfte Stemm? Because daut wie sellen soo dicht bie sennen, wie dän hieren kjennen. Un de Welt met äa Jeschrech es soo väl tweschen, dan lua wie, dee saul räden. Oba daut doa wieda räden. Woo doo wie daut? Soo aus David säd, mie beschaftjen met dien Wuat Dach un Nacht. Un daut sien Licht eene Laump opp ons Wajch es. Un de Odem vom Heiljen Jeist aulawäajen kaun opppusten, soo daut wie Läwen haben. Dan es daut Läwen nich soo schwoa. Daut es väl schwanda, nich een Christ sennen aus een Christ sennen. Dit jeef mie latst eene Openboarunk. Bie ons säd, daut es väl schwoa fa dän Roop, waut wie jeroopen sent. Daut meent hanjäwen, daut meent kjriezjen, daut meent stoawen. Un ons Fleesch, daut schricht un daut jlept sikj un well nich doa nenjeholt sennen. Oba daut es noch schwanda en Onjehuarsaum läwen. En Jehuarsaum läwen, doa es een Fräd, waut ons bie aulet Vestentnis verbie jeit, waut wie nich bejriepen un vestonen kjennen. En Onjehuarsaum, doa es een schwoaret Jewicht, Dach un Nacht, wan ekj schlopen go, dan feel ekj mie schullich, wan ekj oppsto, feel ekj mie schullich un ekj weet nich, waut mie es. Välmol kaun daut een Jeist von Vedaumnis sennen, oba uk een Onjehuarsaum. Daut wie sent goanich wellich, ons opptojäwen. Wie sent goanich wellich, hey, ekj räd nich von schaufen. Soo haben wie hia, ekj doo nich jenuach. Daut es nich, waut ekj saj. Jesus haft jenuach jeschauft. Wie doonen bäden un läsen ons hanjäwen, wiels wie am leewen un wiels hee ons leeft. Nich wäajen ekj mott mie de Haunt schaufen. Wie kjennen ons nich no Gott schaufen. Wie kjennen ons bloos hanjäwen, wiels hee haft sikj hanjejäft fa ons. Well wie oppstonen, wie bäden. Heilja Jeist, wie heeten die welkom. Saj, Heilja Jeist, ekj heet die welkom. Odem opp mien Läwen opp. Opp jieda Area. Opp mien fisischet, jeistlichet, seelischet, Finanzen, Jesuntheit, Kjinja, Ehe, waut emma ekj noch nich oppjenant hab, doo, ekj froag nu dien läwendjen Odem opp daut. Heilja Jeist, ekj saj, krakjt nu, du, come and breathe. Come and breathe. Komm odem opp jieda een sien Läwen. Jieda Area, waut du hast doot jewast, daut daut woat trigj toom Läwen komen. Wiels du best de Odem vom Läwen. Du jefst ons Läwen, wua wie daut Läwen opp eemol nich mea sagen. Du jefst ons niee Hopninj, wua wie opp eemol nich mea Hopninj hauden. Du jefst ons eene Ensecht von wäa de Voda es. Du sajchst, daut Jesus Christus wia de express image and the brightness, daut es de Voda. Oh, wie danken die doafäa, Voda, fa die Openboarunk en Christus Jesus. De Voda haft sikj en sienen Sän openboat. Hia opp met twiewlen. Leeft hee mie? Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich brucken veloaren gonen. Dit es Gott de Voda. Gott de Voda en Christus Jesus, sien Sän, openboat sikj hia. Woo vewieet du best, waut hee jetolt haft, waut du jekjräajen hast, waut du vejäft best, jieda Dinkj haft hee sikj openboat, wäa hee es en Christus Jesus. Un ekj saj, krakjt nu jrod, hia haft kjeen Jeist von Läajen mea Rum, kjeen Jeist von Religion, kjeen Jeist buta Heilja Jeist woat hia to ons räden. Un wan bloos Heilja Jeist hia woat to ons räden, dan woa wie Vodasch Leew beläwen. Voda, ekj bäd, daut du muchst de Leew utjeeten, un du hast dee utjegoten. Ieeschtens dank ekj die doafäa. Wiels du sajchst, derch dän Heiljen Jeist, dit wia derch dän Odem vom Läwen, haft hee siene Leew en onse Hoaten nenjegoten. Soo well wie Heilje Jeist loten, dee doa rutschellen loten, ons dee beläwen, ons dee experiencing, soo daut wie nich mea twiewlen, aus wie jeleeft sent. Jieda eena es jeleeft. Du motst daut bloos aunnämen. Du motst die met siene Leew beschaftjen, nich met diene. Herr, wie beschaftjen ons met daut, waut du best. Wie beschaftjen ons met de Dinja, waut vom Himmel komen. Just breathe upon us, Holy Spirit. Come upon us as a wave. Just come. Just come. Rokotere la mahai mesere la mayahai. Somoyina hare la ha kamaya ha sere la yahai. Rolu yaha masara la masetere le he. Du brukst nich Angst han, du brukst nich Angst han, sajcht de Herr. Vetru mie, vetru mie. Jeff mie daut, soo daut ekj kaun die heelen. Jeff mie daut, soo daut ekj die kaun leiden. Jeff mie daut, soo daut diene Uagen woaren niemols mea sest wua han kjikjen aus no mie. Raha masara la maseke ne se yahai. So maseke maya runa ane se kamaya ho sere le he. Ru uyi masara la masega masiri la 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 la. Oh, Spirit of God, just move. Just move. Move met dien Odem. Wie sent Kjinja, waut de Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit. Wie komen toom eene niee Beläwunk woaren han met die. Jieda Dach. Jieda Dach best du nie un wie aunerkjanen daut. Rolo ho kamaya ha sere le he. So base kemaya ha ne sere le se kamaya ho. Se mesina yare la muna ya masekina ya saye here le mehe. Sumayana sakangina ra la manu ya masakayara. Rolo ya kapaye ne ne ne. Somo sua ha kira la ya ha ya ha. Nemm dän Heiljen Jeist. Wan du noch nich jetauft best met dän Heiljen Jeist, nemm dän. Nemm dän. Ekj saj, krakjt nu jrods, nemm dän em Nomen von Jesus. Ha nich Angst, de Voda jeft nich irjentwaut aundret aus dän Heiljen Jeist. Ra la haga maya husira la hai. Rolo yo no sere la maya setere la huga maya hai. So ne sere le mese. So uye masire la maya hai. So ri la ya ha se kama re le ne. Ruma sikia masire la yuhu. Ashiri li sika masutara la maseke masai. Loyanuya masiri la yuhu kapaya hai. Moak die Mul op, fang dän aun to lowen, to danken. Räd en de Sproak vom Himmel. Ramasura la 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 ya masara la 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 la. Royuhu kama yihi sara la se kama saya hai. Ruma sikiri li sikara la saya ra la la. Wan du die woascht woagen to vetruen, dan woat de Jeist Gottes opp die komen. Dee woat die de Dinja wiesen, woo wiet, woo breet, woo lang, woo huach de Leew von dän Voda es. Dan woascht du jewortelt un jegrindet woaren en de Leew, daut du woascht nich mea to linkje, nich to de rajchte Sied vom Wajch gonen. Du woascht de Uagen jlikj ver die hoolen. Un du woascht seenen, woo de Dinja vom Himmel raufkomen. Du woascht seenen, woo scheen die daut woat gonen en daut Läwen, woo Gott die leit em Siech. De Bibel sajcht, hee woat die bloos em Siech leiden. Hee leit die nich em Sind. Hee leit die nich en Sindes Vesieekjungen. Hee leit die nich en Accidents. Hee leit die nich en Krankheit. Hee leit die em Siech, sajcht 2. Korinta. Shara la haga maya ho. Shari la yaha ki masurulusu. Wan du west die Haunt kjrieen en Gott siene Jäajenwoat, komm hia bie dän Altoa aus een Opfa. Laj dien Läwen han. Nu sajchst du veleicht, de latste Wäakj ha ekj jedonen. Daut es in de past, daut es verbie. Daut waut doa verbie es, lot wie loos. Met daut Goode waus wie, oba wie komen wada erwoartent. Wie komen wada erwoartent. Soo lang aus wie läwen, kom ekj erwoartent no dän Harn. Un ekj saj: Herr, yes, hia sie ekj. Yes, hia sie ekj. Bruk mie, reinich mie, wausch mie, soo daut ekj kaun met Boldness en daut Rikj Gottes gonen, soo daut du kaust diene Haunt utstrakjen met Tieekjens un Wunda, soo daut daut woat Väle Seelen woaren jerat woaren. Je reina wie woaren, je mea wie woaren Gott een Encounter haben met dän, dan woa wie Seelen raden. Wiels de Leew, dee woat soo deep un soo deep un soo faust en ons. Weetst waut, wan wie Menschen ut de Hal dan rutgrulen, dee faulen. Oba wan wie dee woaren rutleewen, dee woaren stonen. Dee woaren stonen. Shahamahai. Rumayana sarala hake maya hosoroloho. Sarila yahama seki masoyahai. Weetst waut, wan wie ons mol wudden woagen, hia bloos eene Stund gaunz en Gott siene Jäajenwoat to sennen. Wie wudden en Tungen bäden, wie wudden met onse ieejne Wieed bäden un wie wudden bloos mol aun am focussen. Wie wudden ons vewundren, woo dikj de Harlichkjeit hia wudd woaren un waut Gott aules wudd ons wiesen un sajen. Wan irjentwäm siene Tiet aufjerant es, weetst waut, du kaust wellich foaren. Oba fa dee, waut doa hungrich sent, doa es noch mea von die. Doa es noch mea, sajcht de Jeist Gottes. Nemm, de Kron es oppjeschrowen, daut schält. Moak die opp, soo daut Kuffel woat voll jeschält woaren un daut woat äwaschälen, sajcht de Herr. Shara hagamaya hotsi taira la la la. Roma yika paya masira la hai. Shuri la hagi masatara la sara la la la. Roma yutara la seki masakaya hagara la ha. Un wan du best wajchjerant aus Hagar, dan go trigj, go trigj un unjastal die unja de authority. Saj: Herr, ekj kom trigj, ekj kom trigj, ekj woa mie die unjastalen, ekj woa mie hanjäwen un die wieda deenen met een deemootjet Hoat. Un ekj woa mie loten belieren. Ekj woa nich jäajenaun sennen. Ekj woa läwen daut Läwen, waut du mie jejäft hast. Ha heka pa ha yere le mese. Shoyina yere la masuga masira la hai. Rusi kima sukaya nasitara la sega masere. Roma yasira la hai ye heka pa ya hai. Rusi taya mashika yere la maya ho. So mesekina sukaya masiri la la la. Rono yita kaya ya ya. Wan die daut schwoa felt, en Tungen bäden, nu doo. Fang aun. Hia es eene Atmosphäre von daut de Kron es oppjeschrowen. Un daut fangt de Wal von Tungen fangt aun to schälen. Wan du Foaken hast jejleeft doafäa, nemm daut, kjrie nu Groots. Daut es opp vom Himmel. Un de Herr sajcht: Ekj woa die jäwen, wan du woascht froagen. Shakira la masuka ya nasere lehe. Suma sairi la ma yene sekima yara la la. Sori la kayi masara la haye pa ya ha. Aul dee, dee opp de Gaussen sent, komt nenn, komt nenn. Dee sent Oawen, dee sent Gottes Kjinja. Komt derch de Puaten, loft un priest mie. Komt met Dankscheen sajen derch de Puaten. Un blieft nich lenja opp de Gaussen aus Kjinja von Pracha. Komt nenn aus een Oaw un sat junt aun dän Desch, waut doa es reed jemoakt, wua jie woaren äten fa june Fiend. Halleluja. 1. Korinta 14, 14 sajcht, wan jie en Tungen bäden, dan but de Jeist opp. Jun Vestaunt brinjt kjeene Frucht vondoag, oba jun Jeist woat oppjebut. Weetst du waut, wan wie en Tungen bäden wieda, wan wie de Jeist sikj oppbuen woat. De Jeist woat en ons bennen, dee woat sikj oppbuen, daut wie woaren, dee woat stoakj sennen, wiels de Heilje Jeist es voll, oba ons Jeist fält opptobuen. Daut wie mea weeten, wäa Jesus es. Halleluja. Ora ba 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 sala re ba hara ba solo re. Weetst du, ekj hia hia soo Kaust du de voices een kjlien bät stella? Soo kloare Visionen, dee mott ekj metdeelen, because it was so powerful. Un daut mott ekj bloos metdeelen, weetst du, ekj fua hia soo rut, ekj wia bät soo ut mien Kjarpa buten. Un dan opp eemol haud ekj wada, ekj mott een Herr oabeiden. Un dan es krakjt hia fa junt, waut hia väaren sent, sikj hankjneen doonen. Un dee waut de mea wellen, wan ekj well mea. Oba dan wia ekj mott een Herr oabeiden. Un dit waut uk noch hia hieed, ekj hia daut soo kloa, daut et soo krakjt toopaussen deed. Un de Oabeida, dee fält somewhat bie de Oabeit doa, waut dee schaufen deed. Un dee wist nich woo. Dan wia eena von de Oabeida, daut wia een deemootja Oabeida. Dan säd de Oabeida, wan mien Wieet ieescht woat komen, dan woa ekj waut froagen. Dan kjeem de Wieet doa han, dee wia de Farden trocken, dan kjeem de Wieet doa soo ran. Dan säd hee dän Wieet, waut am fälen deed. De Wieet, dee haud een grooten Smile. Dan säd hee, ekj haud aul lang jeluat no waut du mie wurscht dit froagen. Wan ekj ha Krauft, ekj kaun daut doonen, waut du mie froagen deist. Dan säd hee, Herr, dee Deemootje, dee woaren mie froagen, wan ekj ha aul lang no jeluat. De Herr, dee luat no waut du un ekj dän waut froagen deed. Un weetst du, dan saj ekj bloos, ekj well deemootja sennen, because de Herr, dee woat nich sajen, hee woat aules doonen. De Herr, dee luat, daut wie am no waut froagen doonen. Wiels hee haft de Krauft toom jäwen. De Bibel sajcht, hee jeft more abundantly, exceedingly above that we ask or think. Halleluja! Dee sajcht, hee jeft mea, bowen mea aus waut wie froagen ooda denkjen. Doa jeft hee noch äwa. Soo, wan wie froagen un doa woat hee noch äwa jäwen. Shahama sekenerele. Un Jude sajcht daut. Judas, sie ekj rajcht? Jude? Jude sajcht daut, es dit. Wan wie em Jeist bäden, em Tung bäden, dan deit sikj ons most holy faith oppbuen. Ons gaunz heilichsta Gloowen but sikj opp. Un ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie daut noch mol doonen aus eene Kjoakj. Because de Kjoakj well oppbuen en de most heilje Gloowen. Shahama sikarala seke mayarala mamamai. Ruma sakina sikarala saka yenerele. Ro, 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 ro. Sama sayenerele mayu sakaya hai. Ruma yini sakina sarala maya ho. Shomo sikarala haki mayarala la. Rono sekene sekina yarala masikarala suyarala la. Romo sekene sekirala masikina yukaya hakima ho. Sene sikina sukarala sekeme se. Ruti yarala masekeme sukaya maserelele. Rule yima suku yima sarala hai. Oh, all the Ea and all the honor and all the Harlichkjeit, dee jehieet die, o Herr. Wie woaren dien Nomen opphäwen. Wie woaren dien Nomen priesen. Wie woaren dien Nomen huachhäwen. Wiels du best de Kjennich äwa Kjennichs. Du best doljesat en de hechste Majesty. Ramama, sorelelele, sukai mana sikirila suyarala mayarala, lomo sekima yarala ma sekene siyarala la. Oh, bliew bloos bie dän Toon bäden. Du feelst die veleicht soo, daut sent een selje Wieed. Waut es, wie bliewen biem Bäden, soo gonen de Riefa schopen, daut fangt aun to schälen. Daut es nich wua daut bliewen deit. Aum Aunfank feelt sikj daut soo, ekj hab bloos soon Wieed, daut blift bie een selje. Nä, daut deit nich, daut deit nich. Daut woat deepa. Daut aules waut doa toojespolt wia en de Riefa, daut spolt sikj opp derch daut wie em Toon bäden. Wan wie bliewen em Toon bäden, dan kaun daut aunfangen to schälen. Nich bloos derchklakjren, oba derchschälen. Wan wie em Toon bäden, dan räden wie de Sproak vom Himmel. Un jleew mie, derch em Toon bäden, bräakjen Winj dol, bräakjen Winj opp, waut emma doa veschloten wia. Un daut wie daut kjrieen, waut de Herr ons vesproaken haft. Hangi mana rama suka yara la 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 la. Ekj well junt nich bloos Mana jäwen. Ekj well junt en daut Launt von Malkj un Honnich. Hiesa waut jie nich jebut han, Borms dee jie nich jegroft han, Stapen dee jie nich aunjeplaunt han, Vee waut jie nich fat jemoakt han. Kjinja un Grootkjinja well ekj, soo daut jie kjennen daut Seenwerkj sennen, sajcht de Herr. Rokokoya masiri la suyara la hai. Romo yenere la masuka yira la la la. Roma sekeri la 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 la. Mana wia bloos fa de Tiet, es de Miracle fäl. Oba doa kjeem de Tiet, daut de Herr säd, nu es de Tiet auntonämen, daut jie nich mea en Tents oba en Hiesa wonen. Soo daut jie met june Henj woaren daut nenbrinjen, waut ekj junt vesproaken hab. Halleluja, Jesus es soo goot. Un wie weeten, daut dit es de baste Tiet fa ons, wua wie kjennen seenen, waut hee fa ons haft. Waut wie Dinjsdach to Meddwäakj doano, Ekj wia opp eemol hastich, Klock 2 Nacht, wak ekj opp un dan hia ekj bloos Sacharja 8, Varsch 16. Daut wia een Varsch fa mie un ekj haud kjeene Idee nich, waut daut wia. Ekj stunt opp un ekj funk aun to bäden un dan jinkj ekj, dan läs ekj Sacharja 8, Kapitel gaunz äwa. Un weet jie, daut es soo powerful, waut dit Kapitel sajcht, daut ekj haud et aul fa soo lang nich jeläst. Ekj wist nich, waut daut säd, oba de Har säd, ekj woa daut trigjstalen. Ekj woa daut trigjstalen, waut junt wajchjenomen worden es. Ekj woa daut trigjstalen, waut jie nich mea han, jie woaren daut han. Jleeft mie. En Kapitel 16 sajcht daut, läajt nich. Vetrut opp mie. Un weet jie waut, daut jeef mie soo väl Moot. Weet jie, ekj kunn Stoot nich schlopen. Ekj wia bloos soo dankboa. Ekj jinkj rom un ekj loowd dän Harn fa waut hee wia. Un dan säd hee, es dit, dit jeef ekj die, oba dit es uk fa dän Harn sien Hus. Un wan jie nich weeten, waut Sacharja 8 sajcht, läst junt dän no. Ekj wudd junt aum ieeschten Moot toospräakjen, läst dän Kapitel gaunz äwa. That is powerful. It is so good to be in the presence of God. Amen. Amen. Halleluja. Un wan doa irjentwäa es, dän es daut framd dise Tieden, weet jie waut, dit es normal. Dit es waut daut Läwen tus mott loten. Dan woat et hia bloos äwaschellen. Dan es nich mea Angst, wan soont passieet. Because it's tus. Wie sent tus, wie sent em Harn sien Hus. Wua emma ekj go, doa läft hee en mie. Ekj droag siene Jäajenwoat. Amen. Halleluja. Un wan dit Tieden sent, wua de Har die haft waut jewäsen, waut jesajcht, nemm die een Buak un schriew daut opp. Un lota go un kjikj trigj, woo daut es en Erfellunk jegonen. Because wan wie gaunz en siene Jäajenwoat sent, daut es wua hee kaun räden. Daut es wua hee woat räden. Daut es wua hee well räden. Amen. Hast du waut to sajen? Weet jie, jie woaren veleicht jleewen, ekj sie crazy. Un daut es mie uk. Wie sent uk. Oba weet jie, waut ekj noch jleew, waut dän Harn sien Hus noch woat bekomen? 24/7. Wua Menschen biem Worship Let it be done. Let it be done. Revival is now. Amen. Dee woaren Ambulance, dee steit en de Hospital, dee woaren hia nenkomen. Woo! Un dee woaren hia bie Gott aunbäden. Daut es waut ekj jleew, daut es waut ekj oppgonen doo. Ekj weet daut, ekj saj noch lang nich aules, oba daut hab ekj aul Joaren trigj jesajcht. Ekj jleew, daut wie woaren eene Städ sennen von 24/7, wua Menschen woaren kjennen Gott aunbäden. Un daut es wua ekj opp ziel doo. Wie, du hast een Hus, un daut es en Washington, D.C. Daut es een Tent, waut buta David's tent. Daut es David's tent, daut es waut ekj daut nan deed. Dee haben doa nu aul fa Joaren 24/7 biem Worship jehaut, live Worship. Doa komen von äwent komen Menschen han, dee gonen doa bloos nenn un sent een poa Stunden met dee toop, dan veloten dee. Dan kjemt wada een frescha, een frescha, een frescha. 24 Stunden een Dach, 7 Doag de Wäakj sent dee doa toop. Un dee sent aul fa Joaren, Joaren doabie jewast. Un bie ons es daut Tent meist voll, bie ons sent weinich Menschen, doa sent emma soo. Weet jie waut, daut es waut de Har fa ons haft. Daut es waut de Welt von ons haft. Soo, du, wan du opp eemol feelst, hey, ekj ben no Hus. Weet jie waut, ekj well han, du saust die hia bie nich soo feelen, ekj sie hia bie. Daut du woascht sajen, okay, ekj foa no Hus. Oba waut dit woat een Famielje-Hus sennen. Daut wie, wan du hia west best, daut du hia kaust opp Kjnees, du kaust dän Harn aunbäden. Un dit es waut ekj hia saj, daut es mien Gloowen, ekj jleew daut bloos. Un daut woa wie noch seenen. Amen, Halleluja. Amen, amen. Wie motten bat doa bloos komen, daut ons Gloowen schaddat nich mea. Because daut emma wada woaren dise Vefoljunk komen, dee jleewen, wie weeten goanich, waut wie doonen. Un wan du nich weetst, dan woascht du faulen, wan dee aunkomen, de Vefoljunk. Oba wan du weetst, waut du deist, dan es et nich mäajlich. Daut sajcht, dee wudden de Utjewälde veleiden, wan daut mäajlich wia. Soo, daut meent et nich. Soo, wie stonen faust opp dän Grunt, waut Jesus Christus es. Un wie woaren am aunbäden, lowen, sieekjen. Un daut Rikj Gottes woat wausen derch daut. Wiels Velorne woaren jerat woaren doaderch. Amen. Amen. Soo, nu woa wie Snack han. Dankscheen fa komen. Un dankscheen fa Snack emma wada brinjen. Wie woaren hia Snack wada han. Un dan seenen wie ons hia Sindach rom dän Desch met Gott sien Wuat. Hallelujah. God is good. Yeah.